אלע געדענקען אז ס'איז דא א אבות דרבי נתן, א ווי אזוי האט רבי עקיבא אנגעהויבן צו לערנען? וואס איז געווען? רבי עקיבא איז דאך געווען א עם הארץ, ער האט נישט קיין השגות, וואס איז געווען? פעם אחת היה עומד על פי הבאר ואמר מי חקק אבן זו? ווער האט געמאכט דעם לאך? אמרו לו עקיבא, אמרו לו על המים שנופלים עליה תדיר בכל יום, עקיבא אי אתה קורא אבנים שחקו מים? די שטיינער האט געלערנט, די וואסער האט געלערנט, האט געפרעגט ווער איז געווארן א לאך בשם? זאגט מען וואסער, אבנים שחקו מים. דעמאלטס מיד היה רבי עקיבא דן קל וחומר בעצמו, מה דאך רך פסל את הקשה, איז דברי תורה שקשה כברזל, על אחת כמה וכמה שחקק את ליבו שיהיה בשר ודם, דעמאלטס איז ער געלאפן לערנען. דרך אגב איז דא עפעס א ווארט, וואס דאס געדענק איך נישט פון וועמען מען זאגט, אז ווער האט עס געזאגט פאר רבי עקיבא אבנים שחקו מים, אי עקיבא אי אתה קורא? שטייט נישט. איך ווייס נישט איך ווייס נישט ווער ס'איז. ער, דער וואס האט עס געזאגט, ער האט אויפגעשטעלט רבי עקיבא, רבי שמעון בר יוחאי, אלע תלמידים פון רבי עקיבא, מיט איין ווארט, איין גוט ווארט יענעם, שוין, ס'איז א באזונדערע מאמר. ער האט געזאגט יא אי אתה עקיבא אי אתה קורא אבנים שחקו מים, ווער האט עס געזאגט ווייס נישט, קען זיין איך, קען זיין דו, קען זיין יענער, ווייס נישט, איינער האט עס געזאגט. דער וואס האט עס געזאגט זאל וויסן וואס ער האט געמאכט, ער האט אויפגעשטעלט וואס דו ווילסט, די גאנצע, רבי עקיבא האט דאך אויפגעשטעלט די עולם התורה, שפעטער די גמרא אין יבמות. שוין, אבער אונז רעדן נישט יעצט וועגן. פסול סאלאנטער זאגט עפעס א שטיקל, אבער די וואס איז דא געווען מיטן שטיין? איר ווייסט וואס שטייט? ס'שטייט אז די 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 וואסער האבן געטראפקעט אויפן שטיין, רבי עקיבא האט נישט פארשטאנען וויאזוי איז געווארן דא א לאך, האט מען געוויזן ס'טראפקעט, ס'טראפקעט. זאגט רבי ישראל סאלאנטער, רבי עקיבא האט געוואלט לערנען, איך פארשטיי נישט קיין ווארט. ער הייבט אן בראשית, איך פארשטיי נישט, איך קען נישט, איך פארשטיי נישט, האט ער געוואלט צוריק גיין. דא האט ער געזען ס'טראפקעט די וואסער, ווי האט געמאכט א חשבון אזוי, די ערשטע טראפל קען מאכן א לאך דא? ניין. און ווי אזוי האט די צווייטע טראפל געמאכט א לאך? אויב די ערשטע טראפל האט דא נישט געמאכט קיין לאך, איז דאך די צווייטע כאילו די ערשטע. און וויאזוי די צווייטע, און אז די צווייטע האט נישט געקענט מאכן האט די דריטע די ערשטע, ווי אזוי איז עס געווארן דא א לאך? נאכאמאל, אז די ערשטע האט נישט געקענט מאכן א לאך, ניין, די צווייטע אויך נישט, און ווי אזוי געווארן דא א לאך? אלא מאי זאגט ער, האט רבי עקיבא איינגעזען אז די טייטש איז אז די ערשטע האט אויך געמאכט, נאר דו האסט עס נישט געזען. צו יעדע זאך ס'איז משפיע, דו מיינסט אז ס'איז גארנישט, איז נישטא די ל ס'האט געמאכט דארטן, ביז א מיליאן טיפות איז געווארן דא די לאך, אבער יעדע זאך מאכט. האט רבי שמעון רבי עקיבא געזאגט אויב אזוי איך האב נישט פארשטאנען בראשית איך פארשטיי יא, ס'הייבט זיך אן, ס'הייבט זיך אן, און אזוי האט ער אנגעהויבן צו הארעווען ביז ער ביז ער האט מצליח געווען. עד כאן דברי רבי ישראל סאלאנטער. יעצט רבותי די ענין וואס אונז האבן גערעדט יעצט, אונז האבן יעצט גערעדט וועגן קביעות, רבותי דא, איר זעט דא? דא איז דא מיליאן טיפות, זיכער זיכער דא איז דא מיליאן טראפן יא? נישט דא קיין מיליאן טיפות אין אזא גלאז, טיפות! לאמיר נעמען דעם גאנצן גלאז און געבן א ווארף אויפן שטיין, ס'וועט מאכן א לאך? ניין. ווי אזוי האט עס יא געמאכט טראפ טראפ טראפ? דאס הייסט א קביעות. פארשטאנען? עס נעמען די מיליאן טיפות צוזאמען, קיין לאך העט דא נישט ווערן. א קביעות, א קביעות, דאס וועט מאכן יעדן טאג פינף מינוט, דאס וועט משנה זיין דיין נפש, דעם קשה כברזל, דעם ברעכן דעם זאך, דאס איז מיט א קביעות, דאס איז א קביעות, דאס הייסט א קביעות אפילו פינף מינוט, דאס איז צוואת בני עלי. איר ווייסט די וואך איז די פרשה פון קרבנות תמידים, די ס'איז דא רשי זאגט די וואך פארן קרבן תמיד זאגט רשי, אויב דעם דיין א ווארט וואס הרב וואזנער האט געזאגט, איר וועט פארשטיין בעסער דעם דעם ענין. אין איין ווארט. רשי זאגט, וואס שטייט פארן קרבן תמיד געדענקט איר? משה רבינו האט געבעטן דעם אייבערשטן יפקוד השם איש על העדה אשר יצא לפניהם אשר יבוא לפניהם, יא? וואס האט דער אייבערשטער אים געזאגט? ויאמר השם אל משה קח לך את יהושע בן נון וסמכת ידך עליו. גלייך נאכדעם שטייט די פרשה פון תמיד, צו את בני ישראל ואמרת קרבן לחם לאיש הריח ניחוחי, זאגט אויף דעם רשי אז דער רבונו של עולם האט געזאגט פאר משה רבינו, ס'איז א ספרי, רבונו של עולם זאגט פאר משה רבינו, עד שאתה מצווני על בני, צוה את בני עלי, דו האסט מיר געזאגט על בני, דאס איז א יפקד השם איש על העדה, יעצט צוה את בני עלי, וואס איז צוה את בני עלי? קרבן תמיד, קרבן תמיד, פרעגט הרב וואזנער, צוה את בני עלי, דאס איז קרבן תמיד. צוה את בני עלי, מ'זאל לייגן תפילין, זאל היטן שבת, דאס איז קרבן תמיד. רבותי, לשים לב. זאגט הרב וואזנער, יא, עבודת השם הייסט א דבר תמידי. נישט משנה וויפיל צייט, א דבר תמידי. דאס איז צוה את בני עלי, דא איז די קשר מיטן אייבערשטן. נישט כאפט אים די האר, לערנט ער זיבן שעה, און כאפט אים נישט, דעפ דעפ דעפ. ס'איז דא א דבר תמידי, מיט דעם איז די קשר צום בורא עולם. ווען ס'כאפט דיר די האר קענסטו לערנען זיבן שעה, ס'איז א גרויסע זאך אוודאי. אבער די די שרייבט דער רב וואזנער אין דעם לשון, שרייבט ער כי בזה יבחן האיש הישראלי. און מקיים את אשר קיבל עליו, מקבל געווען עפעס בין בחול בין בשבת, בלי הפסק בוקר וערב, התמידיות הזאת היא עיקר עבודת השם יתברך להצליחה באחרית. ברענגט די דברי שמואל, דברי שמואל זאגט, תדיר ומקודש, זאגט די גמרא אין זבחים דף צדיק, תדיר ומקודש, תדיר קודם. תדיר תמידי, יענץ איז מער מקודש, תדיר קודם. תדיר קודם. די בית אברהם, איינער האט געפרעגט די בית אברהם אמאל, די בית אברהם, וואס הייסט דאס עבדות השם? האט ער אים געענטפערט, עבדות השם הייסט וואס? א דבר קבוע, אזוי האט ער אים, אזוי געשטייט, האט אים געזאגט אפילו לערנען פינף מינוט, אבער אין א זמן קבוע, דאס הייסט עבדות השם. אפילו לערנען פינף מינוט, א זאך וואס איז קבוע, דאס הייסט עבדות השם. און האט אים, ער איז אים מוסיף דארט אין בריוו, ווייל, ווייל, ווייל אויף א דבר קבוע איז דא נסיונות און יעדע נסיון איז מעלה א מענטש. דאס הייסט, דאס הייסט עבדות השם. די עולם געדענקט די גמרא דארטן אין ברכות דארטן, די גמרא פרעגט א סתירה, דוד בפלגא דליליא אויפשטיין חצות לילה הקים להודות לך, שטייט דאך אין א אנדערע פסוק קדמתי בנשף ואשבעהו, ווען איז נשף? ווען איז נשף? פיר שעה פון אנהייב נאכט, ס'איז צוויי שעה פאר חצות, צוויי שעה, און וואס זאגסטו חצות? ענטפערט די גמרא אויף דריי אופנים, און ביי א פעטער הייסט א גאון א חסיד ר' דוד הערשקאוויטש שליטא, ר' דוד הערשקאוויטש, א מאמע'ס א ברודער געווען. האט מיר געזאגט מיט יארן צוריק, איז א עלטערע איד לעבן משיח'ן, האט מיר געזאגט אמאל, אז איך פארשטיי נישט פשט אין די קשיא, איך פארשטיי נישט פשט אין די קשיא. וואס הייסט די גמרא פרעגט, די גמרא האט דריי תירוצים, פארוואס שטייט חצות און דא שטייט קדמתי בנשף, נמתא נשף איז צוויי שעה פארדעם. טא איך וואלט געזאגט א פשוטע תירוץ, נארמאל בין איך אויפגעשטאנען ביי נשף, אבער טאמער ס'איז געווען א חתונה אדער א טיש בין איך אויפגעשטאנען נאך חצות. אינטערעסאנט, אזא תירוץ ענטפערט נישט די גמרא בכלל. ס'טייטש אז ס'איז נישטא קיין אזעלכע זאכן תמיד, וואס האט דאן זיך לייגן מיט זיין זיך אויפהייבן? הערשקאוויץ, אבער על כל פנים דאס איז אבער אבער פארשטייט א דבר תמידי, א דבר תמידי. ווייסט די וועלט די עטרת פאסט ברענגט שם שנכנס לברית כן יכנס לתורה לכיפור למעשים טובים. דער פינגער ביי א ברית איז נישטא א וועג אויף צוריק, אזוי זאלסטו וויסן א צייט וואס דו לערנסט איז נישטא קיין וועג אויף צוריק, ס'איז נישטא קיין יכנס לתורה איז נישט זיין קיין וועג אויף צוריק, און לכיפור אויך זאל נישט זיין חלילה קיין וועג אויף צוריק, און למעשים טובים, ס'איז א קביעה'דיגע זאך. ס'איז דא א מהרל, א מורא'דיגע מהרל אויף דעם, מהרל ברענגט א מדרש, איז א מדרש וואס מ'הערט נישט קיין אזעלכע לשונות אויף די וועלט, ער ברענגט א מדרש אין נתיבות, אין ספר נתיבות עולם, נתיב אהבת רעיא פרק א', שרייבט ער דארטן אזוי, כתב בחיבור עין יעקב בהקדמת הכותב שמצא בחיבור מדרש אחד, הערט א לשון, בן זומא אומר, בן זומא אומר, מציני פסוק את הכולל את כל התורה כולה, די מהרל ברענגט עס, מציני א פסוק הכולל כל התורה כולה, וואס איז א פסוק? שמע ישראל ה' אלוקינו ה' אחד, פארשטיי איך. זאג איך ווייטער, בן ננס אומר, מציני פסוק הכולל כל התורה, איך האב געטראפן א אנדערע פסוק, וואס איז א פסוק? ואהבת לרעך כמוך. זאגט דער מהרל, איך פארשטיי דאס אויך. יעצט קומט א אינטערעסאנט, בן פזי אומר, רבי שמעון בן פזי אומר, מציני פסוק הכולל יותר, וואס איז מער? וואס איז א פסוק? את הכבש אחד תעשה בבוקר, את הכבש השני תעשה בין הערבים. און נאך שענער, דא שטייט א מורא'דיגע המשך, איר האט נאך אין לעבן נישט געהערט קיין אזא לשון פון חזל. ווער איז געווען דער דריטער? איר געדענקט דא? בן בן פזי, וואס האט ער געזאגט? מציני פסוק הכולל יותר. וואס הייסט? את הכבש אחד תעשה בבוקר, את הכבש השני תעשה בין הערבים. עמד, אזוי שטייט אין מדרש, ער ברענגט די מהרל, עמד רבי פלוני על רגליו, איר האט געהערט אמאל אזא לשון חזל עמד רב פלוני? עמד רב פלוני על רגליו ואמר הלכה כבן פזי. זאגט די מהרל אויף דעם מדרש, דברי המדרש פלאים וסתומים הם, וואס שטייט דא? און ער פרעגט גלייך, מילא די ערשטע פסוק שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד פארשטיי איך ס'כולל כל התורה, ווייט מילא די צווייטע פסוק ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה, און די מהרל וויל אפילו מסביר זיין רעך מיינט דעם אייבערשטן רעך ורע אביך אל תעזוב, אז ס'וועט זיין ואהבת לרעך וועט דאס נישט דעם אייבערשטן כמוך ממילא עסטו נישט טון קיין עבירות, עסטו נישט מאכן קיין עבירות, דאס פארשטיי איך נאך. נאר פרעגט די מהרל וואס איז הקבר זכר תעשה בבוקר, וואס האסטו דא איינגעזען כולל יותר, אויף דעם נאך הלכה כבן פזי? פייער זאגט ער דאס איז די ווארט. ס'איז דא א בחור שרייט שמע ישראל השם אלקינו השם אחד! פייער. ער גייט ארויס אינדרויסן ס'איז פרייליך מיט אים. האסט דאך יעצט געשריגן השם אחד? האט זיך פארגעסן. צו קומט איינער אריין און מקבל עלינו אינדערפרי ואהבת לרעך כמוך און נעמט יענעמ'ס קאפעליטש שמיצט עס אויף אלע זיבן זייטן מיט אלע תפילין דארטן ער שרייט אריין מקבל עלינו ואהבת לרעך כמוך. האסט דאך יעצט געגעבן. זאגט די מהרל תמידי. א דבר תמידי, דאס איז כולל יותר את כל התורה כולה, עמד ר' פלוני על רגליו ואמר הלכה כבן פזי, זאלסט וויסן א דבר תמידי אין דעם דאס יצוה את בני עלי, א דבר תמידי, עד כאן דברי המהרל, דא אזעלכע וואס זענען מוסיף אויף דעם אז עמד ר' פלוני על רגליו הלכה כבן פזי, ווייסט דאס ר' פלוני אז ס'איז נישט משנה וויאזוי דו הייסט, דאס הייסט אפילו מלך בידערמאן. אויב דו וועסט האבן אזא זאך איז כולל יותר כל התורה כולה, עמד ר' פלוני על רגליו, נישט קיין נפקא מינה וויאזוי דו הייסט אפילו. נאר מיט.